Ҫитес эрнере Чӑваш Ен пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль ирттерме хатӗрленет. Хамӑр ҫӗршыври кино ӑстисен ӗҫӗсемпе танах тӳресем Раҫҫей, Австрали, Монголи тата Кӑнтӑр Корейӑри режиссерсен пултарулӑхне хаклӗҫ. Кӑҫалхипе 11-мӗш хут иртекен Пӗтӗм тӗнчери кино уявӗ ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пуҫланать. Конкурсӑн тӗп пайӗнче 10 фильм пӑхса тухӗҫ. Ҫав шутра Раҫҫей, Австрали, Монголи тата Кӑнтӑр Корейӑри режиссерсен ӗҫӗсене те. Яланхиллех Раҫҫей регионӗсем наци киновӗн конкурсӗнче хутшӑнӗҫ. Ку енӗпе 15 картина тӑратнӑ. 3 ӗҫ Чӑваш Енрен. Вӗсене Америка кинотӗпчевҫи Нэнси Конди, Дмитрий Перкулов продюсер тата Рана Кубаева режиссер хак парӗҫ. Фестивальте ачасене те кӗтеҫҫӗ. Беларуҫ кинематографисчӗсем пӗчӗк куракансем валли фильмсем илсе килӗҫ. Кинофильмсене пур кинотеатрта та тӳлевсӗр пӑхма май пулӗ. Фестиваль уҫӑлнӑ тата пӗтӗмлетӳ каҫӗсене ҫеҫ билетсене укҫа парса илме тивӗ. Кун пирки паян правительство ларӑвӗнче Чӑваш Ен культура министрӗ Константин Яковлев хыпарларӗ. Пухура пӑхса тухнӑ тепӗр пысӑк ыйту ҫуллахи тапхӑрта дачӑна ҫитмелле хушма рейссем йӗркелесси. Ҫӗнӗ маршрутсене пахча ӗҫӗсем пуҫланнӑ май ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче уҫма пуҫланӑ. Вӗсем пурӗ 10. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 2 маршрут ытларах. Общество транспорчӗ ҫине уйӑхсерен ҫӳремелли билет та илме май пур. Унсӑр пуҫне пӗрлехи транспорт карттипе те усӑ курма юрать. Сӑмах май, унччен пулнӑ маршрутсем те пурте сыхланса юлӗҫ. Йӗрке хуралӗпе ҫыхӑннӑ ыйту та пулчӗ ларура. Шупашкарта ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнче 22 сехет иртсен пулнӑ ҫамрӑксен хирӗҫӗвӗнче республика Пуҫлӑхӗн 20 ҫулхи ывӑлӗ Иван Игнатьев хутшӑннӑ текен сас-хура сарӑлнӑччӗ. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министерствин ертӳҫин ҫумӗ Леонид Вакс пӗлтернӗ тӑрӑх, малтанхи тӗпчевсем ку тӗрӗс маррине ҫирӗплетеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, эрне каялла 18 ҫула ҫитмен 4 ҫамрӑк тавлашса кайнӑ. Иван Игнатьев вара вӗсене уйӑрма хӑтланнӑ. 2 ҫамрӑк йывӑрах мар суранланнӑ. Халь вӗсем медицина экспертизи тухаҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем ҫитес вӑхӑтра паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Александр Петров.